Pnawn da bawb a chroeso I sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar TGAU Cymraeg Iaith, mynegi barn a sut I fynd ati I lunio araith, ac yn cael ei gyflwyno gan Dafydd Mos o Brifysgol Aberystwyth. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd Dafydd yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ag ateb a fe wnewn ni'n gorau i'ch ateb. Fe welwch chi bodolen yn yr adran cwestiwn ag ateb, ac os ydych chi'n hapus I adael eich enw eich cyfeiriad e-bost, byddwn ni wrth yn bodd yn cadw mewn cysylltiad efo chi, mwyn anfon gwybodaeth atoch chi am ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Gallwch glicio ar y ddolen ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Bydd sesiwn heddiw yn cael ei recordio, a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr, Dafydd, draw atach chi. Diolch yn fawr iawn, Meleri. Fel dwedodd Meleri nawr, wrth gyflwyno, beth I ni'n mynd I geisio gwneud heddi yw edrych ar sut mae llunio araith, a araith wedyn sydd yn mynegi barn, a dylai pob un araith I bob pwrpas mynegi rhyw fath o farn. Felly, beth I ni'n mynd I wneud heddi? Felly, yn gyntaf, ni'n mynd I edrych ar ambell I araith enwog dros y blynyddoedd, ac edrych wedyn I weld, wel, beth sy'n arbennig am yr araithiau hynny. I ni'n mynd I edrych wedyn ar ambell I dechneg y gallwch chi ddefnyddio mwyn gwellach araithiau chi. I ni wedyn yn mynd I edrych ar ddwy araith ysgrifennes I. Fe gewch chi I tynnu nhw yn ddarnau wrth I darllen nhw. Ac wedyn, beth yn I wastod yn cynghori yw bod chi yn cael y cyfle I ymarfer. Felly mae yna gwbl, mae yna ambell I gynnig wedyn I chi wneud yn eich amser hamdden. Jyst I ymarfer, oedd yn athro I wastod yn dweud yn ysgol gyfun Llanhari, ymarfera ac ymarfera ac ymarfera. Dyna pryd wyt ti'n datblygu y gallu a'r sgiliau yna I lunio araith neu unrhyw fath o ddarn ysgrifenedig yn arbennig o dda. Felly beth ni am I edrych ar ychydig o ysbrydoliaeth. Enghraifft. Nawr, dwi'n meddwl falle un o'r araithiau enwoca gath I gwneud yn enwedig yn ystod yr hanner 160 mlynedd diwetha yma yw araith Dr. Martin Luther King yn Washington ar Awst yr 8 1963 yr araith sydd yn sôn am I freuddwyd o weld I blantau yn cael eu trin yn gyfartal ac yn cael ei ystyried yn ôl y gallu sydd ganddyn nhw, y gwerthoedd sydd ganddyn nhw yn hytrach na beth yw lliw I croi nhw. Mae'n un o'r araithiau tyngedfennol na yn ein hoes ni. Ac os nag I chi wedi cael cyfle I wrando ac ar yr araith, mae'n werth gwrando ac mae'n werth tynnu'r araith yn ddarnau hefyd. Beth sydd yn anhygoel am yr araith yw nad oedd Dr. Martin Luther King wedi trefnu y bydde fe yn gwneud yr araith hon ar y diwrnod arbennig. Ond mae araith arall oedd gyda fe. Ond fe benderfynodd yn newid cyfeiriad yng nghanol yr araith gychwynnol a throi at bregeth oedd gyda fe'n barod, sef y bregeth am freuddwyd. Mae gyda chi, enghreifftiau o Michelle Obama, enghraifft, yn siarad am hawliau merched a'r tegwch I ferched I gyrraedd I potensial nhw, I bobl I sylweddoli ac I roi cyfleoedd teg I ferched, I ddatblygu I galluoedd nhw. Un o'r araithiau enwoca yn ystod y 5 mlynedd diwetha yn sicr oedd araith Greta Thunberg. O flaen y G20, llawn llon lle o wleidyddion parchus, mewn siwtiau yn dod I wrando ar ferch yn ei harddegau, yn rhoi I barn hi beth sy'n mynd I ddigwydd
i'r byd os na fyddwch chi wleidyddion y byd yn cymryd y camau i newid eich agweddau tuag at newid hinsawdd. Ac mae Thunberg yn gofyn ac yn dweud hwn, how dare you, a mae'n dweud sawl gwaith. Siwt feiddiwch chi, mae'n gofyn, siwt feiddiwch chi drin y byd fel eich chi'n gwneud a gadael y byd wedyn i ni bobl ifanc a beth bynnag fydd ar ôl. Effeithiau newid hinsawdd yn cael ei datgelu yn hollol blwmp ac yn blaen gan Greta Thunberg yn yr araith hon. Ac yn ola, nad i chi mor gyfarwydd â'r person hwn, ond person yma, Saunders Lewis. Mi nath Saunders Lewis, a yn y darlun hefyd, mae DJ Williams yma ar y chwith, a Lewis Valentine yn y canol. Y tri yma mewn protest yn erbyn creu ysgolfomio yn 1936 fel losgon nhw ddarnau'r ysgolfomio honno. Ond yn 1962, na i roi fan hyn, yn 1962, ysgrifennodd a thryddododd Saunders Lewis araith enwog iawn, tyngedfennol unwaith eto o safbwynt y Gymraeg. Ac fe alwodd yr araith hon a ddarlledwyd ar y radio yn araith tynged yr iaith. Ac yn yr araith hon, fe ddwedodd Saunders Lewis, os nag i ni'n cymryd camau nawr, mi fydd y Gymraeg yn dod i ben yn ystod yr hanner can mlynedd nesaf. Mi fydd y Gymraeg yn dod i ben. Ac oedd hwnna yn seiliedig ar y sensws yn 1961. Edrychodd ar y ffeithiau oedd ganddo fe o'i blanau ac mi drydododd ddarlith sydd yn dal i'w theimlo heddi. Felly y syniad yma o mae'n rhaid ni gymryd camau nawr mwyn achub yr iaith. Ac oherwydd yr araith, y sefydlwyd Cymdeithas yr Iaith, ac yn 1963 cafwyd protest gyntaf Cymdeithas yr Iaith ar bont Trefechan yn Aberystwyth. Felly oedd yr araith, fe gafodd yr araith yn 1962, tynged yr iaith, effaith pellgyrhaeddiol ar ddyfodol a beth ddigwyddodd gyda'r iaith yn ystod yr hanner can mlynedd sydd wedi dilyn. Felly beth sydd yn gyffredin i'r areithiau yma? Mae gen i freuddwyd Let Girls Learn, yr araith How Dare You gan Greta Thunberg a Tynged yr Iaith gan Saunders Lewis. Yn gyntaf, beth maen nhw'n ceisio gwneud yw ein hannog ni. Annog ein perswadio ni i newid, i weld rhywbeth o'r newydd. A dyna yw holl bwynt araith i fi, yw ceisio annog chi i newid, i weld rhywbeth o'r newydd. Yn ail, maen nhw'n gwneud trwy ofyn cwestiynau. How dare you? How dare you, fel wedodd Greta Thunberg. Yeah? Mae'r cwestiynau'n procio ni, yn pryfocio ni, ac yn hela ni i feddwl. Maen nhw'n hela ni, do'n i ddim wedi gweld yn y golau hynny. So maen nhw'n procio ni'n hela ni i feddwl. Maen nhw'n sicr o'i ffeithiau. Maen nhw'n seilio yr araith ar wybodaeth. Allwch chi greu araith ar ffeithiau sydd ddim yn gywir, ond unwaith i bobl edrych ar yr araith a dweud, hold on, dyw hwnna ddim yn iawn. Mi allwch chi gael eich tynnu'n ddarnau. Felly mae'n rhaid bod eich ffeithiau chi yn gywir. Fel soniais i am Saunders Lewis a Tynged yr Iaith, fe seiliodd y wybodaeth a seiliodd yr araith ar y sensws yn 1961. Dyma beth oedd yn digwydd i'r Gymraeg, ac fe greodd araith yn seiliedig ar y wybodaeth oedd o'i flanau. Felly, oedd ei ffeithiau fe yn hollol gywir. Mi oedd Greta Thunberg yn seilio ei gwybodaeth a'i hareth hi ar yr hyn
ar y wybodaeth oedd gyda ni am newid hinsawdd, a thymheredd y môr yn codi, a lefelau y môr yn codi hefyd. Ac wrth gwrs, gyda mynegi freuddwyd, mi oedd y rhagfarn yn erbyn pobl ddion yn ne America. Mi oedd Dr Martin Luther King yn gosod ac yn seilio yr araith ar ffeithiau. Ac yn ola, maen nhw'n defnyddio technegau araith mwyn trosglwyddo I neges nhw yn effeithiol. Maen nhw'n defnyddio technegau penodol mwyn trosglwyddo. Ac os tynnwch chi yr araithiau hynny yn ddarnau, mi welwch chi, oreit, mae yna cwbl o bethau sydd yn gyffredin i'r araithiau yma. Gadewch chi'n edrych ar rai nhw. I ddechrau, biwch eich bod chi'n anerch pobl. I chi'n siarad a phobl. Mi allwch chi fod yn siarad â 6 neu lai o bobl. Mae yna ddywediad yn gweud pan fyddwch chi'n siarad, pan mae 2 neu 3 o ni wedi dod ynghyd, yna fe allwn ni newid y byd. Ac mae yna 6 o bobl yn y llun. Nawr, cofiwch eich bod chi'n anerch pobl. Bod chi'n siarad a phobl. Mi allwch chi fod yn siarad, fel wedes I, a 6. Mi allwch chi fod yn siarad a miloedd. A'r bobl yma wedi ymgynnull yn 1963 yn Washington I glywed Martin Luther King yn siarad. Yr un yw'r technegau sy'n cael ei defnyddio. Mae'r pwnc yn wahanol, mae'r farn yn wahanol, ond mae'r technegau yn aml iawn yn debyg iawn i'w gilydd. Felly dechreuwch eich sgyrsiau, dechreuwch eich araith yn ddigon syml gyda gyfeillion. Beth mae defnyddio'r gair yna? Gyfeillion, ffrindiau. Wel, I ni gyd gyda'n gilydd yn y broses yma. I ni gyd gyda'n gilydd yn gofod delio gyda'r sefyllfa yma. Felly, dewch I ni gael bod yn ffrindiau. Dewch I ni gael cydweithio ar hwn. Mi allwch chi ddechrau gyda gyfeillion. Neu beth am ffrindiau? Beth am, wel, chi sydd yma heddi. Ni gyd gyda'n gilydd, I ni gyd yn rhan o'r un broblem a'r un datrysiad. Gyd ddisgyblion, os ych chi'n siarad â phobl yn eich dosbarth, os ych chi'n gorfod cyflwyno'r araith o flaen cyd-ddisgyblion, pam nag ych chi'n dechrau gyda gyd-ddisgyblion. Ac yn ola, os ych chi'n teimlo'n eitha posh, ac ych chi eisiau siarad gyda, wel, I ni mewn araith eitha ffurfiol fan hyn, wel, beth am foneddigion a boneddigesau? Beth am foneddigion a boneddigesau? Felly, dechreuwch trwy gyfarch y gynulleidfa. Mae'n rhaid I chi enyn cydymdeimlad y gynulleidfa cyn gynted a phosib. Mae eisiau chi geisio teimlo, mae eisiau nhw deimlo eich bod chi yn rhan o'r un broses, o'r un broblem a'r un datrysiad. Felly defnyddiwch eirfa ac ymadroddion agos atoch chi. Pethau fel, wy'n gwybod eich bod chi'n cytuno, credwch chi fi, neu mae'n werth I chi gofio, neu cofiwch chi, ffordd sgwrsiol o siarad a phobl. Cofiwch bod chi'n siarad drwy'r adeg yn uniongyrchol gyda chriw o bobl. Mae'n werth defnyddio hefyd yn bod ni yn siarad. Siarad amdano ni fel grŵp o bobl. Felly, wy'n gwybod bod chi'n cytuno, neu credwch chi fi, mae'n werth I chi gofio. Dwi'n pwyntio mis fyna hefyd. A cofiwch chi. Yn drydydd, mae hwn yn un o'r pethau sydd yn amlwg ar draws llawer iawn o'r araithiau. Ailadroddwch, ac ailadroddwch, ac ailadroddwch. Defnyddiwch frawddegau sydd yn debyg i'w gilydd mwyn pwysleisio. Os nag I chi wedi cofio fe tro cyntaf, os wedai fe ailwaith, os wedai fe drydydd gwaith, yna I chi mynd I gofio gobeithio erbyn y diwedd. Yr enwoca, wrth gwrs, yw hwnna. Mae gen I freuddwyd. Mae gen I freuddwyd y bydd ac yn y blaen. Ac mae'n rhagweld
dyfodol, lle fydd pawb yn cael eu trin yn gyfartal. Un o'r areithiau, os gewch chi gyfle, un o'r areithiau diweddar sydd yn anhygol o safbwynt ailadrodd yw araith Barack Obama. Os ych chi wedi cael y cyfle i weld yna, please, gwyliwch angladd yw lle mae Barack Obama yn siarad ac yn rhoi cofiant i'r rhai a laddwyd mewn lle enw Charleston yn 2015. Mae fyna yn siarad ac mae'n defnyddio'r gair drosodd a throsodd a throsodd, sef Amazing Grace. Mae'n defnyddio'r gair Amazing Grace. Mae'n sôn am yr heddwch sydd yn bosib o'r tragedy sydd wedi digwydd yn Charleston. Mae'n sôn am y posibilrwydd o heddwch. Mae'n sôn am the United States of America, lle bydd pobl yn cyd-dynnu gyda'i gilydd. Os ych chi wedi cael y cyfle i glywed mae'n siŵr y byddwch chi'n cytuno gyda fi. Mae'n un o'r areithiau gwedd newidiol yma. Anhygol, gan falle un o'r arweithwyr gorau yn enwedig yn ystod yr 20 mlynedd diwethaf yma. Fe welwch chi y bobl tu ôl fe yn gwerthfawrogi y geiriau yma Obama yn defnyddio. Ond mae'n defnyddio ailadrodd y geiriau Amazing Grace, Amazing Grace, Amazing Grace, drwy'r adeg i esbonio yr heddwch yma. Nawr, gyfeiriau nôl hwnna nes blaen hefyd, wrth ni fynd trwy y darn. Ond i edrych ar rhai pethau eraill, defnyddiwch yma adroddion bachog sy'n dangos beth yw eich barn chi. Pethau fel, yn fy marn i, yn blwmp ac yn blaen, dyma siwt ydw i'n teimlo. Yn fy marn i, dwi'n credu bod hwn a hwn yn wir. Mae'n amlwg, dangoswch chi bobl, dyma pa mor amlwg yw e. Heb amheuaeth, mae'r ffaith yma yn ddamniol. Heb amheuaeth, mae'r gwirionedd yma. Felly, i chi'n ceisio dangos i bobl, does dim byd mwy gwir na'r ffaith yma. Heb amheuaeth. Heb os nac on i bai. Eto, dwi'n sgwrsio, dwi'n siarad a chynulleidfa. Yn ddi-ddadl, peidwch â hyd yn meddwl bod chi'n mynd i wrth-ddadl, creu gwrth-ddadl i fynd. Mae'n hollol ddi-ddadl. Ac yn sicr, nawr drwy'r araith, ceisiwch ddefnyddio y geiriau yma. Wrth i chi ddefnyddio nhw fwy ac yn fwy, yna mae pobl yn gweud, dwi'n cytuno. Dwi'n cytuno gyda hwn. Okay? Yn wir, mae hwnna'n mynd i ddigwydd. Newch yn siŵr bod eich ffeithiau chi yn gywir. Felly mae eisiau chi wneud ychydig bach o ymchwil mwyn sicrhau bod chi ddim yn rhoi ffeithiau anghywir. Yr eiliad i chi'n rhoi ffeithiau anghywir, mae pobl yn gallu tynnu eich araith yn ddarnau. Felly, enghraifft, i chi'n gwneud araith ar felinau gwynt. I chi eisiau dadlau pa mor arbennig yw melinau gwynt. Faint o newid fedra nhw wneud. Ond mae rhaid i chi ffeindio mas, mae yna rhywun yn mynd i ddweud, wel, na, fi ddim yn cytuno gyda chi, achos mae melinau gwynt yn mynd i greu hyn a hyn o sŵn. Yna wrth-ddadl gyda chi, faint o sŵn maen nhw'n gwneud? Ydy e'n 10 decibel, 20, 100 decibel, ac yn y blaen. Os ych chi'n gwneud araith ar geir trydan, faint o bwyntiau pŵer. Un o'r pethau mae pobl wastad yn dweud, wel, mae'n mynd i fod yn anodd ofnadw i gael pwyntiau pŵer ar gyfer yr holl geir trydan mae pobl eisiau yn ystod y 5 mlynedd nesaf. Felly, mae rhaid eisiau chi ffeindio mas y pethau elfennol, faint o bwyntiau pŵer fydd i hangen ar geir trydan yn ystod y 5 mlynedd nesaf. Enghraifft. Os ych chi'n gwneud sgwrs ar filiwn o siaradwyr Cymraeg yng Nghymru erbyn 2050, dyma beth mae Llywodraeth eisiau, wel faint o siaradwyr Cymraeg sydd yng Nghymru nawr. Beth yw'r dasg sydd gyda ni mwyn cael 1 miliwn o siaradwyr hynny? Ac os ych chi'n gwneud
araith ar newid hinsawdd, wel mae rhaid I chi ffeindio mas chydig bach o wybodaeth ar faint fydd y tymheredd yn codi bob blwyddyn, a faint mae'n codi, ar hyn o bryd. Ydyn ni'n gallu stopio fe? Os ych chi'n gwybod y ffeithiau, yna mi fydd eich dadl chi yn gryfach. Felly newch yn siŵr, cyn I chi ysgrifennu, newch yn siŵr bod gyda chi ffeithiau cywir i'w gosod o flaen y gynulleidfa. Ceisiwch, fel mae'n dweud ar y diwedd, rhagweld y gwrth ddadleuon. Okay? Ceisiwch rhagweld y gwrth ddadleuon. Os ydw i'n mynd I siarad am faint o siaradwyr Cymraeg sydd yng Nghymru heddiw, a faint yn fydd yn bosib, dwi'n gwybod mae rhyw 650 o filoedd o siaradwyr Cymraeg sydd yna ar hyn o bryd. Wel, siwt I ni'n mynd I gyrraedd 350 o filoedd o siaradwyr ychwanegol, a bydd rhai pobl yn gweud, mae'n amhosib. Yna mae rhaid I chi osod, mae rhaid I chi rhagweld y cwestiynau hynny. Okay? Felly ceisiwch rhagweld beth mae pobl yn mynd I ddweud yn ôl wrthoch chi. Gofynnwch gwestiynau rhethregol. Felly, enghraifft, fedrwch chi ddychmygu byd heb drydanu. Chi'n mynd I sôn am ynni cynaladwy. Chi'n mynd I sôn am felinau gwynt, am melinau dŵr, a systemau solar. Felly, fedrwch chi ddychmygu byd heb drydan. Dwi ddim yn sicr yn gallu ddychmygu. A newn ni edrych ar araith sy'n twtio ar hwnna nawr nes ban. Llygredd y môr, enghraifft. Sut fasech chi'n teimlo pe basech chi'n methu mynd i'r môr oherwydd y llygredd? Okay? So gofyn cwestiynau. Siwt fyddech chi'n teimlo? A mae'n hela person I feddwl. Mae'n hela'r gynulleidfa I feddwl. Ac yn ola, dyn ni'n mynd nôl at y cwestiwn o filiwn o siaradwyr. Erbyn 2050, ydych chi am fod yn un o'r miliwn o siaradwyr Cymraeg neu beidio? Odi chi eisiau bod yn rhan o'r gang yna o siaradwyr, o filiwn o bobl sydd yn medru cyfathrebu trwy gyfrwng y Gymraeg neu beidio? Mae'n codi cwestiwn mawr i'r gwrandawr. Bydden ni'n hoffi bod. Wrth gwrs bydden ni'n hoffi bod. Wi eisiau bod. Okay? Felly, I chi'n annog y bobl trwy ofyn cwestiynau. Nawr, mae cwestiwn rhethregol ddim yn disgwyl ateb. Chi jyst yn pitio'r cwestiwn mwyn i'r gynulleidfa fe dwi'n meddwl. Okay? Felly, maen nhw'n neud I bobl feddwl yn fwy dwys am rhywbeth. Ac yn ola, gorffennwch yn gryf. Ceisiwch sicrhau bod y gynulleidfa'n dal I ddeall eich barn reit ar y diwedd. A dwi wedi dod nôl at y llun yma o Obama yn areithio yn ystod yr angladd yma yn 2015. Ar ddiwedd yr araith, ar ôl iddo sôn am yr Amazing Grace, hela pobl, mae fe'n tynnu pobl lawr I le tawel iawn. Ac wedyn, yn hollol annisgwyl, mae'n canu'r gân. Mae'n canu'r gân Amazing Grace. Nawr, dwi ddim yn disgwyl bod chi'n mynd I ganu yn ystod araith, dwi hwnna ddim yn disgwyl, ond mae'n gorffen mor gryf ac mor annisgwyl, ac mae'n pwysleisio yr Amazing Grace yma sy'n gan bobl. Ac yn y darlun yma, I chi'n gweld y pregethwyr sydd o'i gwmpas yn methu a chredu bod arlywydd America wedi bwrw I ganu can. Mae'n un o'r digwyddiadau, fel wedes un o'r areithiau mwyaf anhygol weles I erioed. Felly beth am edrych ar ambell, ar gwbl o areithiau? Felly, nawr te, araith sydd yma ar gyfer fferm ddŵr. Fferm ddŵr yng nghanolbarth Cymru. Rhywbeth I arbed trydan, I greu trydan, ac I atal newid hinsawdd yn y byd. Felly mae eisiau ni wybod ychydig bach o ffeithiau am newid hinsawdd, mae eisiau ni wybod tym bach am felinau dŵr, mae eisiau ni, dyna'r ffeithiau sydd gyda ni. Ond mae yna dechnegau yn cael ei defnyddio. A'r techneg cyntaf, wrth gwrs, ydy, mae'n dechrau trwy anerch y gynulleidfa.
Y welwch chi, a dwi'n mynd i ddefnyddio'r beth sy'n pwyntio fan hyn. Mae'n dechrau off gyda gyfeillion, ffrindiau. Mae'n sôn, mae'n tynnu pobl mewn straight away. Fi'n gwybod bod yna'n swnio'n yn eitha amlwg a dweud y gwir. Ond mae'n defnyddio y gair gyfeillion. Ni gyd yn rhan o'r broblem, ni gyd yn rhan o'r datrysiad. Ni'n defnyddio'r geiriau chi a ni. A dwi'n ymddiheurio am fethu a ysgrifennu'n straight fan hyn. Mae'n defnyddio, diolch i chi. Mor gyffroes i chi. Cynllun dwi'n siŵr y gwnewch chi ei gefnogi. Ein fferm ddŵr ni bydd hon. Ni sy'n berchen y peth. Yn yr ail baragraff, mae'n werth cofio nad rhywbeth newydd yw'r milynau dŵr yma. Dim ond i ni edrych ar hen luniau o'r pentre yma ac fe welwch chi fod ambell i felin ddŵr fan hyn y fanco yn y pentre. Ond cofiwch bobl Llangeitho, nid fel ni fydd pethau yn y dyfodol. O nage, bydd y cwbl yn daclus yn yr un man. Felly mae yna eiriau bach tafodieithol, nes i ddim pwyntio trein. Ac yma, mae yna eiriau bach tafodieithol, pethau, fanco, lluniau. Mae'r araithwr eisiau i ni deimlo fel pe baen un o'r bobl. Fanco, lluniau. Lluniau a phethau. Bydd y cwbl yn daclus yn yr un man. Felly mae'n defnyddio chi a ni, mae'n siarad ar gynulleidfa, mae'n anerch y gynulleidfa, a mae'n defnyddio geiriau bach tafodieithol, pethau, fanco, lluniau ac yn y blaen. I beth am fwrw mlaen. Mae'n sôn i ni bellach yn mentre bach gwledig Llangeitho yn hollol ddibynnol ar drydan. Bobl bach a meddyliwch am, mae'n eitha dramatig yn dweud. Meddyliwch mor anodd fydde hi i fyw heb drydan. Neb yn gallu gwylio X-Factor na phobl y cwm, dim cyfrifiaduron mwyn cadw counts a gwylio YouTube a dim un lle i wefru eich ffonau. Dim golau chwaith, byddai fel symud nôl i oes y cerrig. Felly, mae'n creu darlun o'r dyfodol. Mae'n gofyn cwestiwn i bob pwrpas hefyd. Meddyliwch mor anodd bydde hi i fyw heb drydan. Wel, dwi ddim yn gallu meddwl am fyw heb drydan. A chi'n gallu clywed cogs y gynulleidfa'n troi. Dwi'n mynd i meddwl am ni. Mae'n sicr o'i ffeithiau. Dwi'n gwybod, os na fydd trydan, byddai ddim yn gallu gwylio X-Factor, dim bod fi moyn gwylio, na phobl y cwm. Byddai ddim yn gallu cadw counts, byddai ddim yn gallu rhedeg y ffarm ac yn y blaen, na gwylio YouTube. Dwi'n wrth y modd yn gwylio YouTube. Ac wrth gwrs, mae hwn yn drychineb i ni gyd, fyddwn ni byth yn gallu gwefru'n ffôn. Felly mae'n sicr, mae'n defnyddio ffeithiau, gwybodaeth sydd yn hela pobl i feddwl. Nawr, sylwch, mae dal yn para gyda'r elfen dafodieithol yma. Clywes i rai yn dweud. Clywes i rai yn dweud, na i ddarllen hwn, yn dweud i bod nhw'n poeni bydd y milynau dŵr yma yn lladd yr holl bysgod ar bywyd gwyllt yn yr afonydd. Dwi'n rhoi fy ngair i chi, a ydych chi'n clywed riel gwleidydd fan hyn, ydych chi. Dwi'n rhoi fy ngair i chi nawr fod y dechnoleg yma wedi newid. A chaiff yr un pysgodi neu newidio gan y dechnoleg yma. A pha ffermwr fyddai'n ddigon dwl i godi hen felin wynt swnllyd wrth ymyl ei gartre, tra bod digon o afonydd gyda ni yma i gyflenwi'r holl drydan mor ddistaw a llygoden eglwys. Mae'r ffermwyr yma yn rhy hoff o'i cwsg nhw i godi hen bethau swnllyd. Felly mae'n meddwl fan hyn, mae wedi gwneud i ymchwil, ac mae'n gofyn, wel, mae rhai pobl yn mynd i deimlo, felly mae'n meddwl am y gwrth-ddadleuon. Bydd pobl yn poeni bod lladd pysgod a bywyd gwyllt yn yr afonydd. Mae'n rhagweld beth fydd gwrthwynebwyr yn ei ddweud, ac mae'n cymryd cam o'i blaenau nhw. Mae'n dweud, cyn i chi gofyn cwestiynau, mae'n bosib, fyddan nhw ddim yn gwneud. Mae'r technoleg wedi newid. A rhywbeth sydd ddim yn cael ei ddefnyddio yn aml, neu mae'n werth ei ddefnyddio help o bryd i'w gilydd, chydig bach o hiwmor. Mae'n tynnu llun o ffermwyr sy'n rhy hoff o'i cwsg nhw i godi hen bethau swnllyd.
Ac yn aml iawn, mae yna ambell i bwnc sydd yn ddwys ac yn drwm. A thrwy ychwanegu rhyw dwtsh bach o hiwmor fan hyn a fan draw, mae yn ysgafnhau y neges hwnna. Ac mae pobl yn cofio darnau o hiwmor. So ddim eisiau gwneud yn ceisio bod mor ddoniol a phosib, ond mae ambell i dwtsh bach o hiwmor yn newid ac yn ysgafnhau y neges. Ac maen nhw'n gofyn cwestiynau rhethregol unwaith eto. Pha ffermwr fyddai'n ddigon dwl i godi hen fel i Winston Llydd yn mynd at y trafod digon afonydd gyda ni yma i gyflennu'r holl drynmodd ddistawell y goden eglwys. A un peth sydd ddim fyna, wrth gwrs, yw dylefod marc cwestiwn. Cwestiynau rhethregol. Maen nhw'n gofyn ac yn hela chi i feddwl. Ac yn ola. Mae'n gorffen yn gryf. Cefnogwch y cynllun felly, gyfeillion. Mae unwaith eto mae'n sôn am ei ffrindiau fe. Gadewch i ni bentrefwyr Llangeitho, ddangos y ffordd i eraill ledled Cymru. Rhaid i ni ymladd yn erbyn effeithiau newid hinsawdd gyda'i law asid, y môr a'r tymheredd yn codi. Gnewch yn siŵr ein bod ni'n gwneud yn rhan ac yn arwain y gad trwy gael ynni glân cynaliadwy. Ymlaen! Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Felly, sylwch ar yr iaith anogol yma. Cefnogwch. Rhaid ymladd. Gnewch yn siŵr. Ac ymlaen. Hynny yw, mae'n gorffen gyda crescendo ymlaen. A diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Gan adael y gynulleidfa a meddwl, da gynnu glywed bach yn fwy. Mae'n gorffen yn gryf. Okay. Felly dyna'r araith gyntaf. Beth falle allwch chi wneud yw edrych ar yr araith a meddwl, wel, faint roedden ni'n rhoi mas o 10 am hwnna. Faint roedden ni am 10. A na i adael hwnna i chi. Mlaen i chi i feddwl faint fyddech chi'n rhoi fel marc ar gyfer hwnna. Dewch chi'n gael edrych ar ail un. Mae'r ail un yn sôn am yr hawliau o ran pleidleisio pobl yn eu harddegau. Felly ni'n mynd i edrych ar araith. Mae'r araith yma, mae chydig bach yn fyrrach os rhywbeth, ond ni'n mynd i edrych ar rhywun sy'n dadle y dyle pobl yn eu harddegau gael y bleidlais. Mae chydig bach yn hen. Okay. Felly, mae'n dechrau gyda gyd-ddisgyblion. Sylwch ar y gynulleidfa unwaith eto. Gyd-ddisgyblion. Iawn. Mae'n siarad i ni gyd yn rhan o'r un broblem. Mae'n siarad a dosbarth bosib. Mae'n defnyddio iaith gyfeillgar. I ni gyd, fel wedes i ar dechrau, ni gyd yn rhan o'r broblem ac i ni gyd yn rhan o'r trysiad. Ydy chi yn teimlo eich bod yn cael eich anwybyddu? Ydy chi yn teimlo fel pe bai neb yn gwrando arnoch chi? Ydy chi yn teimlo bod gwleidyddion yn byw mewn byd arall a bod yr hyn maen nhw'n penderfynu yn amerthnasol i chi? Dwi'n sicr yn teimlo fel ni. Dwi'n rhan a dwi'n yr un peth â chi. Felly mae'n ymladd o ochr y disgyblion fan hyn, yr araithiwr. Mae yna gwestiynau ymhobman fan hyn. Mae yna gwestiynau rhethregol ymhobman. Mae yna ail adrodd yn digwydd, wrth gwrs, hefyd. Ail adrodd digwydd. Okay. Ydych chi'n teimlo eich bod yn cael eich anwybyddu? Ydych chi'n teimlo? Ydych chi'n teimlo? Iawn. Felly, mae'n dechrau yn gryf. Mae'n dechrau yn gryf. Mae'n gosod golygfa i chi. Mae'n gofyn cwestiynau i chi'n cael eich tynnu mewn i'r drafodaeth yn uniongyrchol. Mae'n gosod naws yn trafod ffeithiau. A gewn ni weld nawr, dwi'n 1 ar 15 oed ac mae'r system etholiadol wedi torri o'm safbwynt i. Mae digon o dystiolaeth ar gael i ddangos bod pobl o'n hoedran ni yn medru gwneud penderfyniad ar ein dyfodol. Cyn referendwm yr Alban yn 2014, cafwyd dadl ar y teledu am yr hawl i bleidleisio, ac roedd barn pobl yr un oedran ni yn dangos ein bod ni'n ddigon eiddfed. Dangosodd bod diddordeb gyda ni mewn gwleidyddiaeth. So mae'n gosod y naws ac yn fwy na ni,
Mae'n defnyddio ffeithiau. Felly, ni'n gwybod bod a referendwm yn yr Alban ar gyfer annibyniaeth wedi digwydd yn 2014. Mae'n gwybod bod yna ddadl ar y teledu, ac oedd y ddadl yma'n dangos bod pobl yr un oedran yn wirioneddol ddigon eiddfed i fedru pleidleisio. Okay? Mae'n dangos bod diddordeb gennym ni mewn gwleidyddiaeth. Dim mae diddordeb gyda chi, ond mae diddordeb gyda ni. Ni bobl yn ein harddegau mewn gwleidyddiaeth. Unwaith eto, mae'n pentyrru ffeithiau. Pam, meddech chi? Cwestiwn rhethregol agos atoch chi. Pam, meddech chi? Ac unwaith eto, mae'n pentyrru'r dystiolaeth. Yn gyntaf, mae 1.5 miliwn o bobl 16-17 oed ym Mhrydain. Mae polisiau addysg, prifysgolion, trafnidiaeth gyhoeddus a gwasanaethau cyhoeddus yn effeithio arnom ni. Ni, fi, yn eich canol chi. Ers 2002, mae dinasyddiaeth wedi bod yn rhan o'r fodol o'r cwricwlwm, felly rydyn ni'n hen gyfarwydd ar drin gwleidyddiaeth, a'r hyn mae'n ei olygu. Mae'n siarad yn uniongyrchol. Chi'n gallu clywed bron y bod sgwrs, ac mae'n pentyrru fel wedes i y dystiolaeth. Mae yna wybodaeth am 1.5 miliwn o bobl 17 mlwydd oed yn Mhrydain. Mae'n sôn am y polisiau sydd yn effeithio arno ni bobl ifanc. Ac fel rhan o'r cwricwlwm, rydyn ni'n gorfod trafod beth yw dinasyddiaeth, beth yw bod yn ddinesydd yn y byd sydd ohoni. Felly mae'r rhan, ni'n hen gyfarwydd, ni wedi wneud o'r blaen. Felly mae e yn ffordd o bentyrru fel wedes i, dystiolaeth, defnyddio ffeithiau sydd allan yna. Gwneud yr achos yn fwy credadwy. Ac yn ola. Ac i goroni'r cyfan, mae pobl 16 oed yn cael pleidleisio yn Ynys Manaw, Guernsey, Jersey, Brazil ac Ecuador. Felly beth am adael ni fod yr un peth yn cyfoedion ar draws y byd? Rhowch lais i ni, rhowch gyfle i ni, a rhowch y cyfrifoldeb i ni. Rhowch y bleidlais i ni. A diolch yn fawr. Nawr te, mae'n cyrraedd uchafbwynt o ran ffeithiau, sef ble mae pobl yn cael pleidleisio ar draws y byd. Ac yna, ar y diwedd, mae'n ail adrodd. Mae'r araithiwr yn ail adrodd. Rhowch hwnna i ni. Rhowch gyfle. Rhowch cyfrifoldeb i ni. Rhowch y bleidlais i ni. Mae'n pentyrru y brawddegau, un ar ben y llall. Os nag ych chi'n cofio fe fan hyn, os nag ych chi'n cofio'r darn o'r araith yma, rhowch lais i ni, yna'n sicr gobeithio, a byddwch chi'n dechrau meddwl, reit, na, dwi eisiau cyfle yn sicr. Dwi eisiau cyfrifoldeb heb os nac ani bai, ac ar y diwedd, yn sicr, dwi eisiau y bleidlais. Dwi eisiau y cyfrifoldeb a'r hawl na i fynegi fy marn i ar hyn sy'n digwydd. Nawr, os byddwn ni'n gofyn i chi am farc allan o 10, yna, beth fyddech chi'n rhoi? Byddech chi'n rhoi. Dwi'n darllen a dwi'n meddwl, mae'n ambell i beth da. Mae'n iawn, mae'n pentyrru, mae'n ailadrodd ei hunan, mae'n defnyddio ffeithiau yn effeithiol, ond un peth baswn ni'n dadle yw nad yw'r person wedi rhagweld os na wrthadleuon yn erbyn yr achos yma. Os na rhywun, os nag nhw'n cael y bleidlais, os nag yw pobl yn ei arddegau yn cael y bleidlais, beth yw sgil effaith hwnna? Okay? Os na wrthadleuon yn digwydd. Okay? Felly, pe bydden ni'n marcio hwnna, bydden ni'n edrych ac yn meddwl, mae'n lot o wybodaeth, mae'n lot o sgiliau a technegau ysgrifennu araith yn bodoli. Ond, ydy'r person wedi rhagweld beth arall allai godi. Felly, dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim am roi marc. Fel an i chi. Gallwch chi benderfynu ar farc eich hunan. Felly, dyma'ch tro chi.
Beth am ysgrifennu araith yn dadlau o blaid neu yn erbyn un o'r canlynol? Nawr, bydd eisiau chi gael eich ffeithiau a chasglu ffeithiau ar gyfer y pynciau yma. Felly, y gosodiad cyntaf yw dyddai chwaraewyr pêl-droed y rygbi benywaidd dderbyn yr un tâl a'r dynion. Dadlau o blaid neu yn erbyn. Wrth gwrs, i chi mynd i orfod chwilio am ychydig bach o ffeithiau i gefnogi eich dadl pines oedd o blaid neu yn erbyn y datganiad hwnnw. Yr ail un, mae'n hen bryd i ni ennill annibyniaeth i Gymru. Nawr, o ran ffeithiau fyna, mae rhaid i chi edrych ar, wel, os ych chi o blaid, siwt ych chi'n mynd i gefnogi eich datganiad. Os ych chi yn erbyn siwt ych chi'n mynd i gefnogi pa fath o ffeithiau sydd ei hangen, ydy Cymru'n ddigon cryf, ydy Cymru'n ddigon cyfoethog i fedru bod yn annibynnol. Y trydydd un, ceir trydan, dwi'n byw yng nghanol y cefn gwlad fan hyn, ac mae sawl person yn gofyn y cwestiwn yma, ydyn nhw'n wastraff amser, sef ceir trydan. Ydyn nhw'n wastraff amser yng nghefn gwlad Cymru. Felly, a fyddwch chi'n creu dadl o bosib dros newid hinsawdd, mae ceir trydan yn well o ran newid hinsawdd, ond hefyd, oeddech chi'n gallu gwrthddadle fe, enghraifft trwy ddweud, wel, i ni mor wasgaredig yng nghefn gwlad, mae'n anodd iawn cael y pwyntiau pweru ar draws cefn gwlad. Felly, mae yna sicr sawl dadl gyda chi o blaid neu yn erbyn. Ac yn ola, rhywbeth falle sydd o ddiddordeb i chi wrth i chi feddwl, wrth i chi symud ymlaen o TGAU a symud ymlaen i wneud lefel A ac ymlaen i brifysgol os ych chi am gwneud hynny. Oes pwynt mynd i brifysgol? Ydw i'n mynd i gael, beth yw pwynt mynd i brifysgol? Neu ydw i'n gallu cael yr un math o brofiadau y tu allan i'r brifysgol? Felly, unwaith eto, allwch chi ddadlau yn erbyn neu o blaid mynd i brifysgol. Felly, dwi'n meddwl bod fi wedi siarad digon fyna Meleri. Diolch yn fawr iawn i chi am eich gwrandawiad a phob hwyl ac ymarferwch eich araithiau chi hefyd. Felly, diolch yn fawr iawn i chi Meleri am y cyfle i siarad heddi.